Сывлӑх сыхлав витӗмне кура Чӑваш Ен Раҫҫейри регионсем хушшинче 5-мӗш вырӑнта. Рейтинга Раҫҫей статистика комитечӗн кӑтартӑвӗсене кура тунӑ. Медицина тытӑмне сахал укҫа хывнине пӑхмасӑр ҫынсен пурнӑҫ тӑршшӗ вӑрӑм пулнине, мӗн чухлӗ эрех сутӑннине шута илнӗ. Пӗрремӗш вырӑна Дагестан йышӑннӑ, Ставрополь тӑрӑхӗпе Кабардин-Балкар иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш Киров облаҫӗ, ун хыҫҫӑн Чӑваш Республики. 2013 ҫулта эпир саккӑрмӗш пулнӑ.